Bethel Kurik, Zamiat Tawng Pui Puai rak bawn ti lai. Kin pa pan ne ka zuk tu. Mi tu, cabuai bu ma kin hai tu hna ki. Nang zei sa cem pa lo te le. Thawknak ah Lai Thianghlim siarnak le songennak mayang khaw caben fangin, kin program bangin feh tu zen zo i sing. Bul in sani a thawkin a bau tian langin kilkim khawl in pang tin hoitu. Kin caan bangtu program hmuahhmuah na kut sungah na ap in, nunau tu na fa Jesuh Khrih min sawm in thla in Pa Pathian. Kin caan pehzom in pe a sing khaw program number pahnihnak bang pa in tuna tu praise and worship i tu i le karbau nei mi lo tein kin hoitu in kin caan program pe i lo i sing. In, in sosang in, Fapa ropui in, ka ta in sawm in ka Pathian. Amen. La nambat pathumnak catlang a si. Keini ko khawm lakah khai zan ngiat pon rori la sa hi kan ro le. Zan kin hua ze fangin ri kha kin van piong ko fangin te cha, la kha sa aw la sa le. Cha kin zan ngiat pon neu thil heng bon kha khai a ang i ang khai lo. Kai tu pon pon i va ang khai. Kha kin ma pon ling tha te pawl tu zan ngiat pon a pon te ling sia lo fangin tu kai chok chok i pon te. Sia pawl le cha, kin zan ngiat ngiat mi neu. Pathian in a pon zung a kin um hmun neu neu he. Pathian a awl i si. Pathian a awl i mi neu he. Lai dai mai le, salo le ko tu, hemi thu lawm neu, tham mang cia, salo ang ko. Tunai hemi zan ngiat dawng pui kin ti hna mi hai he, kin buan tu fangin, he lamah tu kin fate neu neu le kin naute neu neu hang le cia, a thu a ling ling lo ti kit nai kin mi pon cua mi kin ti le kin nan neu hai tawk na thu rel tlang fang he. Ai sun rel a sing ti le, nang cin ti ti le, kin tu sai kha ling ling ang lo ti ca kai ma khai, a tel lo khai i lo lawm le kha ling, a lawm le, a bang le ling le, ca man, kai khat ni neu tu tel bua, ca ni na pui le, tel sia lo, thu kha pe ti kha ling sia lo. Ca yang rel tu ti fang a i bang e ca dawng pui le lam so ti mi neu a tu. Kai mai tu, ling thang ne, lam zei bang kha dawng pui zei bang i lam sawm zei bang ti kha ling ling bul lo thang ling tu ti na e lo ti tu na ling le. Thiam ro le ling ro ma ni lo. Hlan lai kan thu neu neu tampi um tu he le ling lo. Cun he ni ruat ti lakah kha Facebook song in ta le kha, kin zan ngiat dawng pui le lam sawm kin buan dan te pawl he. Kha ta thu tampi he ta ro le cia mi te pawl. Johan bung 3 cang 16. Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruangah a Fapa neihsun a pek ih amah a zumtu hmuahhmuah cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Kuat khat Johan bung 4 cang 19. Pathian kan duhdawt cu a min, amah in in duhdawt hmaisa ruangah a si. Kin pa zei ti pa? Satan. Kin tu Abraham fa i, kin tu Pathian fa i te a lungrual hnak, a cak hnak le a thiam hnak, a fim hnak te khi Pathian tawng tu hnak, miphun kha ei hnak, a lungrual hnak, a it dun hnak, a cak hnak, a fim hnak te khi Pathian tawng hnak ah a hmang fangin a hmasa ka zei thleng i fangin. Confusion, confusion. Tante ah ling thiam dun lo hang. Pathian tawng tu in te sa sa sa, sobul i petu te hluah koi hang. Ling thiam dun lo hang. Ling thiam dun lo hang. Lairam ah tu te hang America lam si hang. Laimi te ling thiam dun lo hang. Fang er te le ka zan te hin ur zo. Dawngpui ti le sin kho, kin unau za ha te ur zo. Ziangah dawngpui nan ti? Ziangah fang er nan ti ve? Hrekkhat in tho, tho ti le khuazan ni te khin ur. Ling thiam thil dun dun lo pakhat le pakhat. Pakhat in au hmang le kho, aw te kin ling thiam lo hang. Aw te lai suah le kho, au te ling thiam dun lo. Zeiman pa. Zeiman pa. Babel lungdaw, Babel lungdaw, Laimi lakah tam zia sa bu le nau te. Pathian hming song bang tu hnak hnakin, kin hin kin nam, kin miphun, kin hin number one ah ta le si. Confusion. Tante ah. He mi ten thil pha bawl, bawl li na poi thil pha bawl in hmu thil lo. Pakhat le pakhat ling thiam dun lo hang. Fang er bawl le kho, fang er puai. Dawngpui lo fang tu kin tel hiam ve na. Dawngpui ti hlah. Dawngpui ti le kho, a dang ten fang er puai ti lo. Nga lo. Falam, Halkha, Tedim, Mindat, hlanglam saklam. Ciam te zei thinlung i te fang, Babel thinlung. Ling thiam dun lo hna, nun te zei suak pa. Khan dun hna, khan dun hna. Kau khan khai za suak si. Miphun khai, zan in a sak ta tiang lai, sak hlan ta tiang lai. Hin le nan a siar cawk lo. Khan dun liang lo, khan dun liang. He zei spirit ti fang, Babel spirit ti. Khan dunnak, division, confusion hi zei koi fang, division, khan dunnak si. He mi pawl muah, muah naute, naute, Babel spirit. Caman tu ni ah, u le naute, nambat pakhat ai kin dah tu hna hi, khelh pang le si kho, khan dunnak suak mi. Cata hnakin rauhla thianghlim in dim tu sawn i ti. In rauhla thianghlim in dim, dim ai, rauhla thianghlim in pong thil hnak a pe hnak bangin pon phun cang in pong tlang i Pathian pon ka kin siar hnakin vek siang Pathian muikhuk in pe tu seh. Amen. Tunzan caan ah, tlang tawmcan tu men mai ti. Zu ding den zu a ding fangin zei ti um i, zei in control i, zu in control i. Cafangin zu in control ca a i lo lo in he um dei. In a kui kin zei ti pawl in. Ning tu ca, ca dah hnakin rauhla thianghlim in dim tu sawn i ti. Rauhla thianghlim in kin control tu seh. Rauhla thianghlim in kin dim le kho, kin control le kin uk le kho. Ai si thawn khai rem lo ti khai um thil lo i. Ziangmah kin rem thil lo i kin male kin malala khai. Kohhran song a khai pakhat le pakhat zeimah kin rem thil lo i. U le nau song khat karlak ah tu seh, miphun karlak khai tu seh, zeimah kin rem thil tlang lo i ti bang. Rauhla thianghlim kin dim lo mani. He song ah kin sik zian zo fangin rauhla thianghlim in a dim tlang manin catai sangtu te pawl tu hmun khat niu in Pathian thu zir tlang, song en tlang, Pathian thangphat tlang, amah te a nei hnak pawl hmuahhmuah khai tu seh zuar ah mi farah te, amah te lakah farah te khai zem dun ah, bawm dun ah thinlung rual ngai um thil i zeimani rauhla thianghlim dim mani. Cemani kin khai rauhla thianghlim in kin dim le kho, pakhat le pakhat khai tu seh, it dun tui ti khai ti kul lo i. Rauhla thianghlim in kin dim lo lam pakhat le pakhat khai he, it dun i sing ti he, tuzan caan ah a pathumnak ah he rel hiam. Kin tam kha pon neu in he. Zarhna din hak nei sing le zarhna din hak tu Kawlte na puai ro din hak i le maw? Papa Vangci pa, Papa Vangci ai lai ngan hak ah, zarhna din hak tu Mirang in festival ti ai kin pon in tu, puai maw? Puai lo ai zarhna din ko i sing maw? Cemana, Emi ti rong bu ma khai, nangman thluasuah kin pe zo, nangman hmuifu kin bur zo hna sungah Bawipa kin te hmang dang fangin khai, aw nangman in ciang rau hlan nangman kin pawl pom tu hram, nangman in kin ai kin ning tu hna hmuahhmuah khai, na kut thiam sungah apin lungawi hmang tlang ding bak thiam no. Amen. Hram seh, tun caan ah tu, Pathama pain a si sin section 1 he, ezalin tawp tu hang i sing le, kin caan he, bawlung puai se tu half time, maw? Half time hang i le, tun tu, tazau ah, rongdai kil hnak thawn, caan khai hmang tu lai sing le, tun tu, kin vek sen la nambat pahnih hnak, rem hnak bawi hnak, lungawi thau sau bak ngai in, la hoi tu, mino te hoi hnak in, sanga sing ko, Reverend Biak Lian Thang ai, muifu pe hnak in, Kin caan, kin program, pathama pain program tu, he hmuah in tawp tu i sing, kan ho lai te, Bawi Khrih hmin in hmai a suak tu in, ning sawm tlang ing. Tuzan kum 2016 Zanniat Dawngpui zarna zan ah Pathian a bia i Pathian thuthangpha ngaitu Pathian fanu fapa ning vek sen kong cungah tongnia nei lo Pa Pathian hnen i itna, Fapa Jesuh Khrih hnen i ngaihhernak le Rora Thianghlim hmun i pawlkomnak, lamhmuhnak, muifu miangmo ning vek sen cungah tun le kumkhua in hmun tu camcin seh. Amen.